Hola amigos de ND, mi nombre es Vero Ramírez y hoy les vengo a presentar un diseño con técnica de mano alzada. Espero que les guste. Ok, para iniciar nuestra aplicación tenemos nuestra uña ya preparada con la forma escultural colocada y aplicamos una capa de nivela y enseguida una capa de cubón. Utilizando acrílico cristal, tomamos una perla mediana y la vamos a colocar al centro de la uña natural y comenzamos a expander hacia la punta. Creando una cama delgada hasta el largo deseado. Utilizamos nail makeup en un tono cálido y realizamos alargamiento de almendra. Aplicamos la perla al centro de la uña natural, sellamos el área de cutícula, presionamos suavemente para dar el largo deseado, estilizando y dando forma a una almendra ovalada. Realizamos una base con acrílico número 1 de la colección Cupcake. Guiamos suavemente con la punta para formar las anclas de tensión. Y cubrimos el resto del borde libre. Encapsulamos utilizando acrílico rosa, aplicamos una perla en el área de tensión y barremos suavemente hacia la punta. Continuamos con el procedimiento de limado utilizando la lima filo rosa. Eliminamos excesos de producto de los laterales, alineando perfectamente de la línea de la cutícula hasta la punta. Devastamos suavemente las puntas para crear una forma oval. Comenzamos con la mano alzada, utilizando pintura en color turquesa y verde bandera. Presionamos para penetrar la pintura entre las cerdas. Comenzamos realizando la hoja de nuestra flor, haciendo movimiento en zigzags. Enseguida utilizamos pintura en color malva
y pintura en color rosa. Y realizamos los primeros pétalos de nuestra rosa. Hacemos un segundo pétalo, iniciando el centro. De forma circular. Y esperamos a que seque un poco la pintura para poder trabajar los siguientes pétalos. Realizamos un tercer pétalo, iniciando del centro. Y cerramos sobre los pétalos ya realizados. Comenzamos a trazar pétalos más pequeños para dar efecto de dimensión. Realizamos el último pétalo, mucho más pequeño, dando un giro completo para hacer el centro de nuestra flor. Apoyándome de un pincel de delineado, aclaramos un poco de pintura blanca para dar luz. Y trazamos el centro de nuestra flor. Aplicamos una capa de Cubone en área de cutícula y enseguida aplicamos una capa de Sigel para dar brillo final. Bueno, pues este es mi trabajo, espero que les haya gustado y nos vemos la próxima.